ما علامات ليلة القدر, Лайлатул-Къадр тӀееана и хилла ца хилла билгалонаш муха ю? Оцу хаттаран жоп луш боху Ӏелимнаха: جاء فيها أوصاف منها. И Лайлатул-Къадр буьйса хилла ца хилла цунна куцаш билгалдар деана ду, царах ду ما روى الإمام مسلم في صحيحه, имам Муслим шен сахьихь долу жайни чохь хьахийниг. من حديث أبي بن كعب رضي الله عنه, цхьана деха Убай ибн КаӀбах лаьцна дийцина долуш долчу хьадисехь. Цу хьадисехь боху, قال, цо элира, и Лайлатул-Къадр буьйса хиллай тхуна хаар билгалонашах дар, بالعلامات أو بالآيات, билгалонашций хаар тхуна иза, التي أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано тхоьга йийцина йолу. أنها، أي الشمس، تطلع يومئذ لا شعاع لها, сийсара Лайлатул-Къадр буьйса хиллехь шолгӀачу Ӏуьйранна малх къегина а боцуш хьакхетар хир ду шуна аьлла. Сийсара Лайлатул-Къадр буьйса хиллехь, юха Ӏуьйранна хьакхеташ болу малх иза къегина а боцуш, шен зӀаьнарш а йоцуш, къегина а боцуш хилар ду шуна аьлла. وهي في العشر الأواخر من رمضان. И Лайлатул-Къадр буьйса оцу мархий баттахь тӀаьххьалерчу 10 деношкахь хуьлуш ю иза. ТӀаьххьалера 10 буьйсанна чохь хуьлуш ю иза. وتلتمس في الأوتار من الليالي, дукха хьолахь и лахар, и хӀоттар, и нисъялар витр долуш долчу буьйсанашкахь ю. То есть нечётное количество. 21-гӀа буьйсангахь хуьлийла иза, 23-гӀа, 25-гӀа, 27-гӀа, 29-гӀа. Оцу буьйсанашкахь хилар герга ду иза. الله أعلم.